Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha hi ta hi kha hi Benny Mayengani the president loyi hi nga ta hi kha hi n'wi link of course na Xongi Rhangani Siva ra Prince Rhangani and also Doctor Joe Shirimani e ku le ku tikeni ya previous mi nga ma hleketa ho already video yi endleni guys la of course loko Xongi Rhangani of course a vitana Limpopo Poison as a G_N_U mi nga ma hi hleketa mhaka liyani hi ku tlhela ni vekela nyana screenshot kwalano of course loko a kombisa ku hoyi i aware of course ku ri album ya Siva ra Prince Rhangani yi ta yi kha yi endleriwa kahle kahle ku va n'wi pfala hi yona ma yi vona mhaka leyiwa laha a nga tlhela a fika a kombisa ku a yi te a ni chuhangi a ku ni va lava va ri G_N_U hi laha mhaka of course yi nga fika yi sukela kona kwalano however I have bad news and good news swi hi ku munhu u va a kha a wela kwini ya ever since Monday ya ti 22 close source ya mina of course yi ni byerini ku beef song a yi ri kona ya ha ri ku endliweni ka album ya Siva ra Prince Rhangani a yi nge za yi va aware if Benny Mayengani the president yi cherile tilayirisi or kanjhani a ya ha yimele sweswo but now I can confirm ku Benny Mayengani the president se yi hoxile ti-lyrics ta beef eka album of course ya Siva ra Prince Rhangani which means eka album ya Siva Prince Rhangani leyi taka of course for 2024 ku na beef against Xongi Rhangani guys nghami loko ze yi va yi ri ka beef no man ya so for now ni nga vula ku Siva ra Prince Rhangani of course yi kona ka that beef song na Benny Mayengani the president no ka ni nga ri sure hi Doctor Joe Shirimani if yi ta lava ku beef-a Xongi Rhangani na mara hi nga vula sweswi ku beef yi le ku teni so hey ti-beef ta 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 team liya hey ti va ti chavisa mi nga mi swi voni na team yo fana a swi bi that that track yi karhatini swinene like in a way ya ya affect na artist emotionally like hosi ngopfu mi swi vona na ku yi n'wi vavise ngopfu that track like yi a yi vangi kahle na sweswi hosi ngopfu is nowhere to be found i biwe ngopfu va tlhela va vuya ku a swi twalangi even then somehow mina ni nga tlhela ni loko e swa maybe va ve right because Sarah Boss yi fike yi ba so like ti-beef to suka ka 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 G_N yaleyo a yi vulaka Xongi Rhangani ti dangerous so beef yi le ku teni leswi a ni ta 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 mi byela swona ku sweswi I can confirm ku risimu ri herile swi endliwile swilo sweswiwani so ni nga ku yini a Xongi Rhangani I must apologize a endle something a yi fonela Mungameli because beef yi kona sweswi hi vulavulaka sweswi a hi foneli yi solve-iwa mhaka leyi. Because ka beef yo yi rhandzaka beef ngopfu obvious murhangaphandla ni nga ku tlhela loko ni nga hleketela ku nga ku ri yona yi nga yi hlohlotela ngopfu hayi a hi n'wi bifini wa delela ma yi vona mhaka leyi because na loko hi kha hi languta ti-beef leti languta na ka Hlavu we can see ku a ku ri yona a yi hlohlotele that beef of course yo a va twalangi so na sweswi I'm very very sure hi yona leader ya beef laha ku ka siku ra Rhangani loko ho vhiki hi cheka na last year a hi munhu wa ti-beef a yi nga na beef na the other year hambi sweswi a kha yi beef-iwa va ku vulavula hina hi xisayizani hi Xongi Rhangani a yi nga beef-angi so this year Xongi Rhangani mhaka yi tikile mhaka ya G_N_U yi kwatise na Mungameli sweswi hi vulavulaka so loko ze yi kwatisa Mungameli eyi yi onhe ngopfu because eyi a yi kahle beef so hi ku vona ku beef liya yi nga impact liya too much on your career apologize hi leswi mina ni nga ta swi vula because eyi swi nge he tsakisi apologize to Mungameli then ku va na statement hi swi vona ku himpela apology yi ve kona because eyi ku ta tika ku ta tika because ku ve xihoxo ku va i Xongi Rhangani of course a endliwe mhaka ya G_N_U ku ve xihoxo xikulu because beef a yi ri between yena and Siva ra Prince Rhangani so na laha loko a hi tsala this statement a fika a nga katsanga swa G_N_U a fika a lo kombisa ku ha na swi tiva ku xo inani Prince Rhangani i ri i lava ku ni pfala stuff like that that mara i nga swi endlangi swi vuya ka vo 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 Doctor Joe Shirimani vo Benny Mayengani hi laha swi nga onhaka kona so apologize on that then yo beef yona Siva ra Prince Rhangani yi ya mahlweni that way because heyi sweswi yi herini beef song from Benny Mayengani yi chayerile na ti-lyrics ku nga onhaka yo hayi a ri hetsi. Okay okay ni ni vhakachela munhu wa mina ni n'wi vhakacherile munhu wa mina siva ra n'we loko ni fika ni kuma makwakwa lama ni kuma makwakwa se ni n'wi vutisa ni ri i makwakwa ya mani i ri ya yehe i ma mbala loko a cinca globe i ri ma mbala loko a faka tiyindlu yo. Ya ne, ay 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 ay.